¿Sabías que los cocodrilos son más antiguos que los dinosaurios y aún siguen aquí? Estos reptiles prehistóricos llevan más de 200 millones de años dominando ríos, lagos y manglares. Con una mordida más fuerte que la de un tiburón, puede cerrar sus mandíbulas con 3.700 kilogramos de presión. Imagínate eso en tus zapatos. Son tan sigilosos que pueden flotar con solo sus ojos y nariz fuera del agua, y cuando atacan ya es tarde para correr. Viven en América, Asia, África y Oceanía, pero muchas especies están en peligro por la pérdida de sus hábitats. Aunque parezcan peligrosos, los cocodrilos son la clave para el equilibrio de los ecosistemas acuáticos. ¿Te sorprendió este dinosaurio moderno? Sígueme para conocer más sobre la increíble biodiversidad del planeta. Dale like y comparte. Y recuerda que la naturaleza nos enseñe.